y bêl at Aberdaki yn erbyn Callum Saety. Mae hwnna'n mynd i fod yn frwydr dda. Aberdaki, os yna gyfle fan hyn i Aaron Edwards ar y boli yn syth at Lewis yn y gôl. Cyfle eiraidd i Aaron Edwards o fewn y 2 funud agoriadol yn y cwrt cosbi, ond y foli yn syth at Mike Lewis yn y diwedd. Ble oedd yr amddiffyn i'r Barri. Mendes. Aberdaki mewn erwel le, Malkin yn gofyn amdani. Aberdaki penderfynu mynd i hi ar ei drod dde. Lewis yn goffod arbed Aberdaki yn penderfynu mynd i hun ac yn tynnu'r ergyd yn y diwedd. A'r San yn mynd amdani dros ben y gol, a mae'n arbediad wych yn y diwedd gan mae dal yno. Lewis yn neud yn wych, a dwi'n meddwl taw McDonald mewn yn ddewr i arbed gol yn y diwedd. A San yn mynd amdani unwaith eto ac arbediad rhagorol. Mike Lewis a'i bawen yw dde yn arbed honna. Hulbert. Draw at Tomlinson. Tomlinson draw at Rhys Davies. Rhys Davies os yna gyfle fan hyn i groesi. Mae'n gyfle fan hyn i Hulbert os bosib i'r Barri na. Mae wedi cael ei glirio oddi ar y linell. Cyfle fan hyn. Fil. Ac arbediad rhagorol gan Absalom fyna yn y gôl. Me fyddai wedi bod yn gôl dramatig acrobataidd i McLaggon. A mi oedd e'n mynd yn syth i'r gornel isa, ond Absalom a Phawen hynod o gryf ac allan am gic gornel i'r Barri. Lewis yn ail ddechrau pelle. Press ar bêl hir dros yr amddiffyn unwaith eto. Mae'r cyfle i Hulbert fan hyn dros bosib i'r Barri! Camgymeriad yn yr amddiffyn. A Oli Hulbert yn sgorio ei 4edd gôl o'r tymor. Camgymeriad yn yr amddiffyn yn gwahodd Oli Hulbert a gyntaf yn sgorio heibio Absalom. Y Barri 1, y Bala dim. O weld chwarae'r Barri yn ystod yr hanner cyntaf, maen nhw'n heiddi bod ar y blaen a maen nhw'n parhau i bwyso chwarae hyfryd. Mae Oli Hulbert yn glir o'n eto. Oli Hulbert ar ei drod chwith heibio ac am arbediad rhagorol yn y diwedd gan Absalom. Gwaith rhagorol gan Oli Hulbert yn troi'r amddiffynwr un ffordd a'r llall ar ergyd drod chwith yn mynd i'r gornel isa ac arbediad rhagorol gan Absalom yn y diwedd. Cornel fydd i'r Barri felly reit ar ddiwedd y hanner cyntaf. Mae'n edrych i ddyblu'r mantes arbeniad. Oddi ar y linell rhyw ffordd, mae dal yno ac Oli Hulbert mae di wneud i'n ddwy. Oli Hulbert yn effro ac yn dyblu mantes y Barri i 5 o'r tymor, a rhai dweud maen nhw'n heiddi yr ail gôl na. Tafliad i Rhys Davies ar yr ochr draw. Tafliad yn hir i ganol y cwrt cosbi yn cael ei ffenio'n glir gan Aaron Edwards. Mae dal yno'r peniad ymlaen. Ac ar y bar! Mae'r Bala unwaith eto yn hynod o ffodus bod hi'n parhau, ond 2 gôl i ddim i'r Barri. White ar croesiad. Mae'n gyfle fan hyn i Uchek. Mae yn gôl. Wel, Josh Uchek sy'n newydd o mlaen yn eilydd i'r Bala. Maen nhw wedi taro nôl. Y sgôr bellach gyda llai na 20 munud yn weddill yw'r Barri 2, y Bala 1. Hulbert, Nathan, George, mae newydd ddod i'r car. Oes y gyfle fan hyn i Tomlinson, mlaen i McLaggon, dwi'n ddim yn cael sefyll! A dos bosib bod y capten Kane McLaggon wedi ennill y triffwynt yma'r prynawn i'r Barri. Munud ar ôl i Josh Uchek sgorio i'r Bala. Kane McLaggon yn claddu'r ergyd heibio Absalom. Tafliad i'r Bala yn cael ei chymryd yn gyflym gan Arsan. Yn rhyddhau Uchek nawr ten. Mae e'n ychydig o le cyfle i groesi. Mae'n groesi a 2 ganol cwrt cosbi at Rodgers. Oddi ar y trawst. Fi'n credu oedd e'n arbediad rhagorol yn y diwedd gan Mike Lewis. Y croesiad gan Uchek yn syth at Rodgers ac ar y foli, fe ath i daro'r trawst